Eenen Dach wia een Zeichnis von eenen Maun, hee wia de tweede Pilot aun eenen Airplane, aus see dän Kjrich en Vietnam. Un hee sajcht, see hauden Notice jejäft fa de Menschen, daut de jewesse Klockentiet, ekj jleew, dee wia Klock 11 zemorjes, doa wudd de latste Plane rutfläajen. Un wäa emma dan nich reed wia, dee wudd hinjen bliewen. Un see hauden bloos soo väl Tiet. De Kommunisten kjeemen met äare groote Tanks, met äare Flinten. Un wan see nich bie dee Klockentiet doa wajch wieren, dan wudden see uk nich wajch. Un dan sajcht hee, ekj wia de tweede Pilot opp däm latsten Airplane. Un sajcht hee, aus wie Menschen hauden oppjelot, soo väl aus doa wieren, doa wia noch Rum fa mea, sajcht hee, oba onse Tiet wia opp. Wie muaken de Däa too un dan, aus wie aul foaren deeden, lang de Runway, sajcht hee, dan kjeemen Menschen hia aun. Wieren noch dee, dee hauden no Hus jegonen, dee hauden sikj waut metnämen. Un dan sajcht hee, waut mie besonda, waut ekj hab niemols vejäten kunt, sajcht hee, doa kjeem eene Fru hia aun met een Kjint enne Haunt un dee schreech. Daut es grootoatich. See wull haben, wie sullen am metnämen. Oba sajcht hee, wie kunnen nich aunhoolen. Wie musten fläajen. Un sajcht hee, ekj hab maunchmol, sajcht hee, hab ekj een Droom von dee Fru. Dan woak ekj opp. Dan denkj ekj doaraun. Dan erinnat mie daut, sajcht hee. Wudd et waut sennen, wan Jesus wudd wada komen. Dee Menschen, dee waut doa wudden hinjen bliewen. Dee wudden schrieen met Angst. Oba dee wudden nich wenschen, daut see wieren reed jewast. Weet jie, aus ekj doaräwa docht, dan kjeem mie daut soo bie, es daut de Uasoak, wuarom Gott to Noah säd, moak daut Fensta bowen aun de Oakje, soo daut du daut nich aula seenen woascht un hieren woascht, waut de Menschen schrieen woaren. Un ekj woa de Däa toojemoakt haben, dee Oakje. Weet jie, daut woat een schrakjlicha Dach sennen. Woat een frooa Dach sennen fa de Kjinja Gottes, dee reed sent. Oba woat een schrakjlicha Dach sennen fa aul dee, waut doa woaren hinjen bliewen. Weet jie, en aul dit, ekj saj, Gott hia en Varsch 32, hee rät von de Enjtiet. Sajcht hee soo: Jedenkj aun Lot siene Fru. Jedenkj aun Lot siene Fru. Wuarom well de Herr haben, daut wie sellen Lot siene Fru jedenkjen, wan et kjemt to de latste Tiet? Wiels ekj jleew, doa wieren atelje Uasoaken. Ieeschtens, jleew ekj, well hee ons erinnern von Lot siene Fru äaren Hinjagrunt. Weet jie, Lot siene Fru, dee haud een jerajchta Maun. De Bibel sajcht, daut es en 1. Petrus Kapitel 2, daut Lot wia een jerajchta Maun. See haud een Maun, dee doa gleubich wia, dee doa gottferchtich wia. Oba daut rieekjt nich too. Weet jie, de Seelichkjeit es een perseenlichet Dinkj. Kjeene Elren kjennen äare Kjinja raden. Kjeen Maun kaun siene Fru raden, kjeene Fru kaun äaren Maun raden. Daut es perseenlich. Wie motten perseenlich Jesus Christus aunnämen aus onsen Heilaunt. Wie motten perseenlich Buße doonen von onse Sinden un dän Herrn aunroopen om Vejäwunk un am enloden aus onsen Herr un Heilaunt. Dan kjenn wie nich jerat woaren.